A, nyi, o, a, nyu, né kéto to. Nyu, mé, o. Oh. Kayang nyi ngantén. Kayang nyi ngantén. Telepon cang ipuan. Nyu, manyu, manyu. Manyu apa? Beli mangku maksudnya. Mang, ngantén, bulan tanggal 5 Januari. Apa? Tanggal 5 Januari, dong. Kita saya ngerti, nyonanya. Unjung nyayat nana, manjung nyolan, manyan, nangan, manyan. Iya, baca cang lomba magending, jani cang juara satu. Magending lagu ini, ini. Gitu, iya, magending. Anu, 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 anu. Instagram. Ari Kakul. Ari Kakul. Mas, sengket, sengket. Udah mau ngatur ya? Bang, kemana dia? Oh, ngatur aja. Siang kebak. Mau bunyi saya nggak sih? Ah, coba lihat, klik, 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 dong. Duduk, klik, selesai. Tenang, duduk, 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 duduk. Dah, mas, bang, dua ke waseng bisa. Apa lagi? Si bisa, sih? Bisa, coba. Itu bungut iki ngau. Mati itu sih. Cici, besuan. Cek kepas dong. Ayo, ayo. Bisa, bisa. Ayo, coba, coba. Mana situ? Jangan lupa subscribe, like, and comment Bali Kembang Channel. Begini, ha? Dija né. Iya. Dadi ilmu kebuyutan dong. Ruwet ya awak gamelan cang. Cek, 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 cek. Hei, suksma. Kiring segegong Sanggar Indomaret. putih jero begawe Indomaret tepuk. Sanggar napi pang iwang tiang jero. Hah? Parah kal kéné ya. Kali tersesat nih. Tapi suksma niki semeton titiang sareng sami luar biasa. Ini pragina ngantosang nak mabakti di pura. Nak panitiané jam 8 mulai, Pak. Nggih. Jam 8 kari Ida Betara masimpen tuh. Nah, mangkin titiang polih galah ngaturang ayah niki luar biasa. Niki gong gén duang barung tuh. Penonton nongosin barung, anggo barung, amat sugih gumi. Korin karpet tongos mapayas 20 meter lantang. Ketampih jani. Iraga mandi bucu pas kok dibalik nih bakat. Abu gini sih. Ini kéngkén mabalik masang karpet, ketong paling dan. Kan, Pak, niki lantang karpetnya yang niki ke Batam, wih, neka di Samulan tiga, Pak. Gumi sugih ini sugih seken. Nah, kaya niki titiang aturang suksma ring semeton titiang sareng sami, polih galah ngaturang ayah titiang ngiring semeton, ngiring Ida Betara luar biasa. Jeg trepti kondén ngigel betakon Pak jam kuda ngawit, Pak. Jam 8 nggih, tiang kal mabalih. Nggih, da kalahin tiang apa to? Yén niki nak mau mengapresiasi seni lén gumi Gianyar nih, Bro. Nah, mabalih seni, mabalih entek, mabalih kéné. Seken mabalih. Yén di umah jani ada prémon kéné-kéné paling aget jak dasa lo musim. Klian pura, juru warah, pemangku mulih. Umah jani mangku selit-selit, yang nak ngelah mangku, mangku yang enak kénten, lingsir-lingsir. Yén di umah jani pemangku paling muda umurné 79. Paling muda. Makanya memantra kadang-kadang bin dingeh mantrané bin sing gitu. Umah jani, umah di puran jani sing ada mangku umur 50. Paling muda 79. Memunyiang kleneng bisa melinder klenengé, bisa neng. Tapi nak kita orang-orang pilihan. Lén aja tiang, yén tiang dadi mangku, lén tiang mangku paling muda cuma. Umur 20, 38 dadi mangku. Bayu sedang gedé, nyeldet sedang kereng. Oh, bang dadi mangku kéweh. Yén tiang jero bareng ayabang pejati to yén sing benep sesaré ini sing ayabang. Makelo kelipak-kelipok ini, Pak, bandené, Pak, nggih, sing ngerti panitiané. Menapi kirang, Pak, sesari kan, Pak. Mesti sesari kok teko panitiané. Yang ini panak liak mah. Ini panak liak Ratna Mangali. Yén tiang ayabang pejati mara cara limang kali sarane kayang banten pengayabané kita cara nak ngeliak. Adané asal gua ngeremek bunguté memantra, terus sesarine limang kali. Yén pang nyak keras minimal ben roti selaé. Yén selaé gasir gini. Wah, bener, bener. Selaé asal pang nyak luung nyangket munyin mantrané, getak nangke, ket. Yén seket, wah, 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 yén keras, seket, tapi. Yén pang nyak lebih hot, ben sapta harus nyen barong. Wah, kemarin ngon kleneng. Asal pun limang tali, 10 tali sing ngon kleneng, kleneng ini 1.500.000. Man, sesari limang tali, ben 1.495.000 norok. Lima norok, mangkuné to. Kanti mati mangkuné, wong dah kleneng. Yén tiang cuma asal gong, musuh sari ini sata, kayang munyin klenengé kan. Om. Isi kleneng kan? Oh, kéné carané ben puan kan nyimpen di pura. Silih keyboardé nah. Isi kleneng kan? Isi, Pak. Om. Angklung isi. Coba, coba, coba. Langsung ngabenang ci. Coba, coba angklung, coba angklung. Semar Pegulingan. Sing, kadung ngalih gaé, Mai. Beleganjur, makejut, makejut. Makejut. Angklung, angklung, ibu, angklung, angklung, ibu, angklung. Kompor mayat. Sing mesti bisa munyiang kompor mayat, sing kéto munyiang kompor mayat. Coba, coba, coba. Asal sing bisa potong, saya bisa tahu nol. Nah, tuh, tuh. Nah, begitu jadi mantra, misi mantra. Misi, coba, coba, coba. Misi, misi. Oh, dalang misi, dalang misi, dalang misi. Dalang, coba, coba, coba. Bapak lagi. Ah, kéné carané, ci ke mau ngalih ke dia. Bukan misi. Mantra misi, kleneng misi, angklung misi. Suud, ngaé dadi pemain keyboard, muka usaha kremasi. Serius né. Ai, buat uyan malu. Yén sukses, tiang perkenalkan niki pemain keyboard yang niki nak Putra Gianyar Abu-abu. Tapi mawinan niki asliné uling Banyuwangi Alas Purwo. Iya, enak, ya. Bénten pengumuman, sampunang koné kalaina bondrés. Sudah, mohon perhatian kepada pamedek sareng sami. Sebelum bondrés selesai, dilarang untuk meninggalkan pura. Nanti kalau meninggalkan pura, sandalnya kami sita. Ini Pak, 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 dukung seni aja, Pak. Perhatian, perhatian, pemain keyboard mati yang ibu nih. Niki pemain keyboard yang ini niki nak jujur niki malu kuda umur ci jani. Kuda 28 tahun adané Wiwit Setiawan niki asli uling Banyuwangi, Hindu Banyuwangi yang masih eksis. Niki bapané Mangku Alas Purwo sampun almarhum. Niki mangkin ngoyong di Gianyar, di Ketewel niki masuk di SMKI pidan, di Ketewel. Jadi ngelah kos-kosan di Sidakarya. Tapi statusnya Karangasem, duda. Niki duda niki sira uning semeton titiangé niki wénten makeneh alih mantu niki mantu idola. Pemain musik lengkap lah, angklung lah, lengkap. Tapi kanggiang niki nak Jawa niki, ampun pangpat masunat bawa kué. Kok pangpat masunat, kayak niki dengan bengkok asah. Itu Pak Mena-mena ibarat. Terus kan menci makelo ngoyong di Bali, Mas, ya, yang ibu kurnan. Serius tuh? Niki nih, dalam dia niki duda beranak satu, panaknya ampun SMA. Ya, sudah ada peraturan oleh Pak Jokowi, dan jika umur 40 Anda duda tidak menikah lagi, maka Anda akan disuntik mati. Yang dalam sekarang nih gopo ada. Cang jelek kéné ke papat namitra. Ci ganteng-ganteng sing lah tunangan tuh. Pang, nih. Nih. Ini dia cangé keuangan lu. Lu saja kan bagus-bagus gitu lah barang anggon ngudag spirit gitu. Malah ngudag spirit. Ucut. Menang ngudag spirit, ya ngudag, ucut, ucut. Gitu, menang ngudag spirit tuh. Makanya hidup jaga harus bermanfaat. Hidup jani hidup cepok. Tapi malih titiang matur semeton sareng sami niki menjelang pemilu, menjelang pemilihan legislatif, menjelang pemilihan presiden, jangan sampai beda pilihan, iraga mayegan ngajak nyama. Nikmati proses demokrasi niki dengan sangat indah. Sira ja pilih kayang nika nyelek acepok tuh, ulian nyelek acepok tuh dadi masalah. Yang bukunane kayak getong. Nah, nyelek cepokné dadi masalah, sing ada unduk, kagak dong, cang nyelek nyai tiap hari sing masalah. Makanya niki harus jaga niki. Tapi balik raga di Bali, napi bumi Bali nika? Bali niki adalah hal yang sudah diwariskan oleh leluhur. Makanya madan Bali, Bali BALI, bat abul liu isine, isin Bali tuah papat, banten, adat, lelanguan, idep. Pang tetep iraga mayadnya, pang tetep iraga ngelah adat istiadat, pang tetep iraga namiang seni dan budaya, pang tetep iraga manyama ajak onya. Ning lah nyama compel pang ada ajak mekengan dilakone. Hel, hel, kenapa? Wih, nyaman sama nek dulu. Demi milu ci ngomongin cicing itu. suud né, Bro. Suksma ring sekaa gong benyah latik. Dija sebenar suud gending itu mara. Apa bé tumin? Luar biasa, akhirnya lan dini atur ayah dini di Pura Bukit. Sidan taun mara-mara dadi bondrés mayo. Ini. Tipuan main masih cak. Iya. Eh, liwat kan. Lazim buat ngomong. Apa ada wilayahnya Bedulu? Ini ada Bedulu, Banjaré, Taman ini. Ada nang G ini, Bu. Walaupun mudah-mudahan Taman ini. Wéh. Mana semangat ya? Semangat. Padahal luar biasa, dija ci ngalih penonton pagi tengah nih, Bang. Khusus tuh. Mirip sing dadi linggih niki. Khusus anggon tongos kerauh nih, ya. Tongos kerauhan. Oh, ci hebat. Idan nih masih ngigel. Ngigel, ci, ngigel, ngigel. Dan ingat. Jadi bin ci ngigel. Kayang nih bin masih main orang. Kemudian. Ngigel. Ya, orang. Aja nak ngorin. Masih ada ngorin. Main kan kayak melaspas warung. Warung dia. Oh, terpal, terpal. Sementara ada yang. Coba kayaknya kan disemikan, dipermanenkan. Kemudian permanen, nah, lén makan odal, makan di warung. Oh, bisnis ya, betul. Sini betul bisnis. Bukan odal, kok nengah warung. Karena odal dia ada warung, bang ada UMKM di raga maju dong lagi. Oke, itu. Itu jalan raga di umat yang ini kan dukungnya. Daripada raga di désa-désa 40 warung bisa mencelep, nyén kadén ngelah warung né, ngebelanja nyén kadén, pis nyén kadén man. Liu kéto cuma cangé begitu. Inggih. Ibu ngelah pipis, ke tongos to ngebelanja, di sing ngelah pipis, misan wangehin gitu. Makanya raga harus kéto ngelah idealisme cara kéné nyama-nyama, bang ya selah. Bang, ya madan medagang, pang ngelah mani rezeki, yang mau ngelah rezeki, pepes semangat pada lén. Ajan. Makanya ini sih, ini lemah aja gede nih. Oh, sibuk ya ngurus ibadah. Perebutan kursi itu ya, ya, di DPR kayak itu bilang apa kursi ya. Jenik-jenik tuh ngebut kursi. Uling cenik mau belajar ngebut kursi. Nah, gue belajar lah, gue benarnya nama dari DPR, gue. Padahal kéto tuh awalnya bagi umi, dija ci ngomong nih. Gumi Bedulu, nyén sing nawang Gumi Bedulu. Bedulu. Héi, seniman bak dini. Kelahiran seniman nyén sing tawang ci di Bedulu. Tuh ada Cap Bata tuh, Mang Tawa tuh dini mana? Pidan pasangan sini, pidan nih balak tuh dini masih. Balak dini. Dini. Saudara nih kéné. Iya. Nyén ada. Oh. Oh, nyi, oh, oh, nyu, nih gitu tuh. Nyén main, oh. Oh. Kayang nyén nganten. Kayang nyén nganten. Telepon cari puan. Manyu, manyu. Manyu apa? Beli mangku maksudnya. Mang, tanggal 5 Januari. Apa? Tanggal 5 Januari kok. Kita saya ngerti nyolanya, unjung nyayat anak, manjung nyolanya, manyat, nangan, manyat. Iya, baca cang lomba magending, dan cang juara satu. Magending lagu ini dia tuh. Ayu, gitu, iya, magending. Ayu, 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 ayu. Bungut sih. Lajen bagi anggaran tuh, Maeo. Maeo. Tuh, ini. Instagram, eh. Ari Kakul. Ari Kakul. Sudodan kene. Sudibyo. Sudibyo tuh nyén. Saga dajan umah. Yang tahu cek penguncinya. Mana masih yang mana? Almarhum Gusti Ngurah Sumarso. Di Cedol. Oh, baru orang tuh suara rabi ini belum. Rabi ini tuh sih. Iya, jang banget, Bu. Baru orang nih lanang nih si tuh. Bu Randan, Jero Randan. Oh. Di Cedol tuh, kan ini seru. Oh, gitu, bro. Di Ngurah Soman tuh. Soman. Ane cara Gusti Ngurah Sudarto. Bisa ganti Sudarto. Satu keluarga ini seniman, kalau ada awak ke pasti ngomong di Bedulu. Pak Man Sotring. Si Cing Nanang aja tahu. Udah Nanang aja sama Cing ini. Ini penabuh masih hebat-hebat kok. Artis, artis kartun. Iya. Sopo. Penyanyi pop Bali. Iya. Bagus Wirata. Oh. Kang Kecek. Tapi kan hebat nih, emansipasi wanita luar biasa. Nak luh bisa menggamel luar biasa, coy. I like you, I like you. You gingsul, besik, I pitu. Si pitu ke samrak bungut sini. I like you. Don, kéné minjem pasangan calon. Sing ganti. Apa artinya kéné itu? Love. Oh, berarti onyo dah ada love itu. Rajin bahasa Inggris ini. Jangan di gumi dulu udah awak bagi ngomong. Ini mau etika, nah, ini badan pemerintah sudah lagi. Ini mau nih, kadang malah menang-menang, kadang ada dina blok nih, ibu-ibu nih kadang dina blok, konyan wikan-wikan nih. Beten rejang dini nunjel sanggul. Maksud sih, kan? Nu kalah rejang dini, rejang cang jumah bebiasa nunjel sanggul. Tadi bisa tahu? Pura cang rejang di Pura Puseh. Iya. Baru beli yang cang HP Paramex tuh di 14. Di ada HP Paramex, ya. Promex. Tuh maksudnya Promex beli cang, Paramex beli cang, sakit nasib kok. Tuh begini sambil nge-TikTok ngerejang gini. Eh, rejang renteng gini. Eh, lima nih isi rupa sih. Isi HP deh sing beno tuh rupane sanggul timpalne kucel. Kudus nas timpalne. Yen betaen ngain nas timpal mekudus pemecah rekor tuh. Ore nak kurang jami ibu-ibu nak mele ada zamane ngap. Yen zaman bidan ibu-ibu ke pura adane zaman spiritual. Spiritual. Yen jani zamane selfie-tual. Oh, beda. Kan di pura kan di canang apa cil jani? Apa? HP jemaah malu. Ba jemaah HP alih ke ruang deh. Mo, mai. Kemudian foto. Bawa di depan jadi bendar gini. Srek. Gitu zaman jadi muani-muani nih nyuwun gebok ngajak panah. Kurang nggak betas kena jahat. Oh, gitu. Jumah cang nyakan semengan ane muani. Ngainang panak sarapan ne muani. Ne muani. Ke pura ne muani, nganding gebogan ne muani, mabanten keliling ne muani. Tapi konyang bahan ne muani kengkeng kena di lo dong. Ayo sing lakukan. Sing yen orang sing nak kedidian itu. Sing lakukan lek ortang iki. Ngono sing ortang sing. Makanya ada tapi cang sing deh nyalah lo karena apa? Surga seorang wanita, kebahagiaan seorang wanita ketika dia mampu merawat diri dan mempercantik diri. Itulah kebahagiaan sesungguhnya wanita. Makanya jadi lah kurang saya anak kurang gini. Ini di dulu di ngaji ada nih jelek-jelek, konyang kedas-kedas, jegeg-jegeg. Tinggal itu nih nyamplek ini di sako-sako itu tinggal di konyang suci anu. Pesujenan pengal pengijeng nih betelah tuh. Berok tuh berok. Makanya jegeg-jegeg dari ini sing jelek kurang di sing sayang ji. Yang orang. Ini ji sayangnya kurang. Ingat. Ci sing nawang cang ji. Maksudnya? Yen cang ajak kunan kija-kija terus sing cereci. Ingat. Yen cang ajak kunan ke senggol, ke mall tuh megelut. Megelut. Cereci kurangnya nama jalan mau. Eh, raga dari nemonin nak pis bang, mak ni mak pis mu. Hanya apa nama bapak di parkir ngoyo. Belum gitu. Cang sing. Ingat. Pis cang apa? Hah? Udah mencoba belanja pang gampang mesuang. Hah? Kurangnya gelut cang. Ah, romantis ya. Sayang, cinta. Mana dia megelut? Itu lepang megenep beli tuh. Gelut. Makan pak nih kini jangan sate kambing pak ini cuma ngamah lah dong. Gitu sih ngajak kunan. Tapi jangan ngajak kunan ibi bukan dong masalah. Masalah ini. Ajak kan. Kan aku masalahnya dengan. Iya, iya. Iya negak kan bermasalah saling membangun. Bau lagi. Nah, nah. Ya gitu sih caranya. Cang di kemo. Kemudian. Kagetep cang kabel speaker. Speaker lah mai. Mapalu munyi. Ya tuh ini. Ayo. Kau udah deh, kau itu, nih. Oh, dia sang mangkana ya tuh mangaran sira. Ngento. Sida kayak serem-serem nih, Cina. Perintah muka. Magenep di sini. Dia ngeléng buka rantang. Oh, wongé pergi no arjo. Engkén. Iya sedih. Ada. Né ngadungkut. Kami ada amu. Né. Nah, pada satu aja muncul kan itu cang luar. Ada itu yang perlu sih. Dan di. Né, né. Nya Sang Hyang Yama, nya Sang Hyang Indra. Yang sing milu-milu, urut dan raga gitu. Ini Sang Hyang Tompel ya, tiang. Ada di Dewa Pitalo, kan? Mana? Eh, dia main magending, dope-dopenya. Nyegek ini, yo. Méh, ciba nak jegég, ling malu, bungut sih tahu aja tunangan ini, aduh. Jam biasa. Mana tunanganmu? Oh, nih. Dia mara matunangan nak manten kan pegat bencang. Penting kan bagi bagai. Pegat juga nenek nak manten, pegat orang mereka tambang juga tuh. Pegat tadi. Makanya gitu, yang janji bulan si minyak enggak jadi. Masalah dagang canang ini sebenarnya. Inggih. Jadi kan biasa, apa adanya, pas purnama kan. Ini kan ada ke peken. Oh. Kita beli buah, beli bungka biasa dengan karena pengersingan, babio kaon. Oh. Gitu, beli canang jemak, nah, iya nyemak malu canang, ada metawahan. Itu tuh. Jemak canang celepang kertas, kertas plastik, kertas keranjang tuh. Malu mau metawahan dia. Ini mau canangnya mau, ih, siki monto sih mau yang canang yang ini dasa sih. Hah, di dasa. Ini canang jenis-jenis gede di dasa. Ada bunganya bede-bede, misi bunga pacar, misi bunga mangapit tuh. Aduh, mau saja mau dagang. Ini lemo sing ngawang ngan lo nih. Ya nggak lo tuh rata-rata demen metawahan, ya. Yén ia sing maan metawa bisa mencret 3 hari. Sing itu masalahnya. Inggih. Meli sandal bani di 300, meli sandal di 300, meli HP di 14, meli canang di dasa metawa. Boréh, eh. Cang nepukin di mobilnya katuun, di mobilnya nyai sing ngabetang kurenannya. Ah, ini bener. Lila katini dadi kurenan sengap. Oh. Kurenan artis. Nyén sing ngawang sengap di Bali orén. Lah katini cek nyai meli canang nguyutan. Ini mara demen kan. Dia mau tak pesugih jadi lagu sing ngelah. Nah, ini lagu ngelah. Ini mara demen. Ya kalau kena mayarnya, mayarnya yang sing sing kata. Ini demen dan tegas ada nih. Nguntul kurenan canang lek-lek ati somanya ini keliling Bali nya tuang yadi. Ini bener. Makena meli canang apa sing? Bejema apa? Bejema nyai mara lalé. Ya, begitu. Oh, bayah. Bayah dasa. Dasa bayahnya sontok maksudnya. Lah, mau mayah dasa itu sontok aja nih. Yang sing taén mayah genep-genep gitu. Mayah kan? Bayah 15 aja kok. Kudu bayah aja. 15. Canangnya di kudu. Di dasa. Tepuk tangan, Bu, Pak, sareng sami. Yén dadi orang Bali pang kéné, né mara ada dermawan kita gelut jangan. Ah, né mara ada dermawan. Bayah 15, mau maksa kurang jangan. Ah. Apa mau? 15 bayah nyenyak. Nasa kita. Bayah 15, nah, pang kita mara kurang sengap. Jemak binsik, tak kata. Ci bungut, ci melepuh ngomong, kalau pemuput ci jelék nggih kurang ci. Ada jelék. Ci sera balang sera tunu dan do. Sing ada mangang sera. Ada. Pak, speaker kipak pasang makaluk, ah. Kipak, ah. Speaker, eh. Itu sing jarang oleh nak lingsir. Adi gedé. Nak lingsir itu sing oleh Pak, kepo oleh sampai kaya. Pakan mapalu munyi. Nah, nah. Ini orang bangké. Di ngawang-ngawang ngomong sing ngawang mangku ini lho. Udah. Makanya gitu, Yén cang yang udah jelek ngap. Inggih. Tak, niki. Ini ngelebang kucing ini. Ini ci urip pesu. Hah? Ini ci urip pesu. Ngajeng ci, anu, kurang cadung selapa. Kurang cadung selapa. Ini ngutang bulan, ci. Enak. Udah, ci kurang sengap. Ini. Wéh. Béh. Berat lah bagi masalah. Masalah apa ci pesu? Eh, anu ngajak ini. Nah, utang orang sengap, eh? Magenep kurang cang orang, orang sing terawat. Baju to gén nganggo, kéto ya kurang awak. Ajan kurang situ, ke pura to baju nganggo. Ajan, bekas karo ajak ke mall, to baju né kena nenek jajang, to masih baju né. Tadi, tadi jaya kurang ci. Nah, kurang ya, kurang ya to kan? Nak lo. Hah? Iya, kena dia to. Ci ada bayin ci ngorta pesu, eh? Sing ngajak apa uyut kan to? Ni umur iya kurang iya, eh? Iya to. Ni kurang iya meli canang koné. Iya. Meli canang. Wah. Canangé bayar 15. Wah. Oh, bayar 15, dia bayar 15, tu punya dua kan pintu tengah. Benar, benar. Benar nak canang ci dasa. Oh, iya. Iya. Ada dia orang ci. Minggir. Wéh, udah mah. 15. 15, 15 tu punya dua. Pintu tengah. Pintu tengah apa pintu? 15. Aja canangé. Ci dasa. Bukan semua benar to. Adi benar ya, ini maksudnya. Sengap ya, betul. 15. 15 tu punya dua. Pintu tengah. Pintu tengah apa pintu? 15. Aja canangé. Ci dasa. Apa benar to, Bang? Bang, ci. Inggih, inggih. Udah ya? 15. 15 tu punya dua. Pintu tengah. Pintu tengah apa pintu? 15. Aja canangé. Ci dasa. Oh, suba benar to, Bang. Mun pelih cangé. Nyemak dan besik, Bang. Tapi umur-umur canang, canang lem sing ngortang. Iya, to. Ibu ampura nggih, ané wénten mriki nggih. Tiang ngortang jelék, tiang pedidi. Iya, to. Aduh, kurang jajak mémén, jam berangkat meya kan? Apa masalah? Gara-gara ngatur rencana. Iya, canang masalah apa? Dia bangun ngaé canang, orang ceper kan beli. Mau beli ceper ngap? Dija beli. Di dagang canang nih. Mahal. Dija beli yang mudah. Di Buruan, di bingkil beli. Ada apa? Siapa bingkil beli ceper? Di Buruan, jauh jalan ada bingkil, samping bingkil Yamaha wajah motor. Hah? Itu ada pada bingkil mobil itu. Melayani tinggi dan ceper murah. Sing ceper. Ceper. Ya, gauk semua. Makin kan masalah. Oh, jadi ngatur canang pidan apa ngingsir, ya? Ibu jaga rumahku iki. Yang pidan nang ngatur canang nang kang ya di lain-lain ini, Bu, nggih. Pidan nang di lain-lain nih. Terus lagi si Gianyar pidan di lain-lain ini nang ngatur canang. Yang jumah cing nang ngatur canang di lain nih. Di lain nih. Yang jumah cing ngatur canang di pinggir. Yén di lain ngatur canang bisa ulung canangé. Kéné modél di lain adalah ulung ya bisa. Lelainan. Kéné, ini jumah cing, Jok. Di lain nih. Sing apa kan? Di pelinggih. Si jumah cing, di lain cing. Di pelinggih. Jumah cing kena nih. Tadi dengan kena yang ngatur kena. Sing di lain nih. Oh, di lain. Yang tidak di lain ngatur canang. Apa di lain? Ah, besik pang sing kéweh raga maagama. Yang kedua, panak cucu pang aluh nginget lain. Dia bilang atur canang mémé aluh, ya, Bu. Wéh, nang dia atur canang, wéh, kajang liot jani. Nu ci kéné sing mapayah kan, pada sempat ci dia, lain jani. Oh, itu mémé cang pidan kéto. Nang dia ngatur canang, kadong ada gitu. Iya. Sing melain ada nih. Apa ada lain nih? Lain bén besik né kéngkén pang maan don makepitan. Pang maan bunga makepitan. Ngomong as lemeng kan to. Daripada jani to. Tiap hari ngatur canang dadi. Keluung to adané nitya karma puja. Tapi akhirnya kéngkén. Kembang rampé melimpah pang énggal man kembang rampé, kembang rampé mesumba beli. Pang awet. Tahu pang awet, pang jegég, dinang né. Tahu nyak kéto. Mani jero mangku, desen tenggean. Kembang rampé. Jadi ditu, kadang ditu tuh tunas sakit basah. Nah, mangku bisa ngeliat tuh. Jangan terus sirup merajan ada no. Sirup apa? Ini kadang sirup merajan. Marjan. Saya sirup merajan. Sirup kemulan ada. Tuh, menjadi kurang jangan ngatur canang. Pidan zaman Covid né, yén sing ngelah gaé, tiap hari pengatun canang. Kadang dia kan mau puja, iya, né, kamu ada lain-lain kan. Kadang né, Medika kan mau puja. Ah, ini jadi bulan kan apa sibuk? Magaé ko, mémén jabo dia ngatun canang. Mé, mé ngatun canang né, méné ajak magaé, mé, gitu. Masaut mémén cang. Lalu. Sing gitu. Iya orang nah kalau tengkik. Nah, cang ngatun canang. Coba kéné mih jani mau perang dunia ketiga, orang cang lain ke kamar, gablek ke bidu, blek, remih. Cengké, dia nak meyaknya apa yang meyak kéné. Selagi mémén, coba ke sana ngatun canang. Kéné mau jalan. Oh, mémén, gitu. Iya, kadén, Ji. Kadén cang mata gedé, Ji. Sing jelema umur 75, misi sakit asam urat. Oh, sarang susat. Apa? Sarang susat. Asam urat. Oh, asam urat. Mungkin sama. Asam urat ngatur mah canang jadi. Ya ngatur canang ya jani nak pidan melih anu. Yan jani ngatur canang liu nang nganggo mantra kan. Om tamo lapa ngupakara guru paduka ya nama swaha gitu. Yén zaman pidan nama saha. Halo. Tuh, paduka Betara tiang atur canang katanya mikir ratu, pakulun paduka Betara. Tuh, paduka Betara, ledang nih. Coba cang dadi Betara nih. Coba nih. Tuh, paduka Betara tiang atur canang katanya mikir ratu, pakulun paduka Betara. Tuh, paduka Betara ledang, pakulun paduka Betara licin kerayuan. Tuh, paduka gitu. Minggu kan mémén ci kemerajan stroke Betara. Macan buah lebih Betara. Ayo, coba ya. Mana, mana? Tuh, paduka Betara tiang atur canang katanya mikir ratu, pakulun paduka Betara. Tuh, paduka. Tadi semua kesiap. Betara cang bongol. Oh, bongol Betara. Oh, iya pas ngatur rencana kéné cek kurang cek pesu uling kamar. Cang dadi kuren, Ci. Nah, coba. Nah, pura-pura dadi kuren, Ci. Nah, cang ngatur canang mémén cang nih. Tuh, paduka Betara tiang atur canang katanya mikir ratu, pakulun paduka Betara. Tuh, paduka Betara. Ledang, pakulun paduka Betara licin kerayuan. Tuh, paduka Betara. Licin, licin. Iya pas di samping kuren cang mémén cang. Lu kita embung mémén cang. Sret. Ambil ngayah. Ini dong, yo, mungkin. Sambil ngayah. Oh, ngayah. Tuh, pakulun, Pak. Sing nu kita soalnya berubah. Iya. Bolon, boy. Cang tua-tua kéné angin. Lén cang betua, lén cang gelem-geleman. Cang orang nyi ngatur rencana. Nyi aluh nyi idup nyi makuren mai. Kuwi nyi alis nyi ban pensil. Tempo nyi bungut nyi ban lipstik. Cang terus kéné wangi. Énggal cekel bangkau. Langsung medal Ida Betara Hyang Guru. Iya. Membukaan lawang. Kriuk. Medal itu. Iya. Membawa. Iya. Entah siapa yang sayang, ku tak tahu. Ida Betara Bidaksu medal masih. Inggih. Langsung membuka lawang kéné. Aduh, kayak gini ya. Sesuatu yang ibu man masih kedatangan. Inggih lah kan. Seret gitu. Hah? Bercanda. Makanya dadi ragané madan mayadnya kéwala dasar pan tulus. Agung ikana upakara yan tak tulus ikana idep yata tinarak kuéh ribet tan tinolih. Agung jeung aya upakara. Ada. Gedé ja yadnyan yén sing dasar tiban tulus ikhlas, sing ada gunane. Sing ada gunane. Jadi jadi besu ngebles. Anak wéh kéné bisa kada cacing yang makadang mengantisipasi. Apa? Mengantisipasi bang sing nguliah. Apa mengantisipasi? Bang sing nguliah kita. Mengantisipasi. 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 Bisa seorang mengantisipasi. Kok bisa, ya? Nah, nah, masih bocor. Ngigel. Saya kenapa nggak ngigel tadi? Né malu. Moné sugih gumi bedulu sing ada kipas. Aja. Ci magenep kagét ci bin kipas tadi. Apa? Suud cang ngigel dadi babi asap. Mas sengket, sengket. Udah mau ngatur ya. Bang kemana dia? Oh, ngatur aja. Siang depak. Mau bunyi saya nggak sih? Ah, coba lihat, ting, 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 dong, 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 selesai. Dia masebang dua ké wah sing bisa. Apa lagi? Si bisa, si? Bisa, coba. Nah, coba mau bareng. Bareng. Beli ke sini. Itu bungut lagi, ngau. Nyaman sing ngelah. Mas. Nih, ngigel, ngigel. Nah, nah, jadi bo, bo, bo. Barang-barang. Kamu megamel jangan milih sini silih. Lah bungut ke sebelah. Iya, iya, makin, makin. Pebalih ci, Pel, jani alit tu, Pel. Makin. Tuh di muka ci. Bengong nak cenik tu, adi kéto bungut bapak tu gitu. Ya. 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 Hei. Inilah anak yang hilang. Ada, teko pasuk bener. Setelah 9 bulan meninggalkan rumah, akhirnya dia pulang ke rumah pungut. Wih, ini tendang aja. Dia malah keluar kalau nyerere. Eh, duduk, duduk, Gus. Eh, Gus. Gus. Iya. Duduk ya, duduk ya. Ya, ya, ya. Ada ini temannya yang ini. Ya, ya. Ben teko nih. Nah, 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 nah. Bo, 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 sadar nggak di sini tuh? Ya, iya, iya, aman, aman, aman. Nah, jadi, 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 tenang, ya, ya, berangkat bere, oh, iya. Es, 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 es. Kejar deh, gue nih. Go, go. Awak iki nang cara kucing, bagi gambar Lego. Nanti, nanti. Terus gitu kan? Nah, dong. Nasi bungkus. Ya. Nah, nah, jibrat-jibrat apa itu? Bawa nasi, nah, nah. Nah, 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 nak buduh, nih, nak buduh, nah, nah. Ben, Pak Kumat tuh. Besuut sing ada ajak tadi. Si lemelet, si ijo kan? Weh, sepan-sepan lo. Ingat. Ora paling bisa. Paling ingat. Weh. Nah, jalan aja nih, nih, mai. Ini, ini, pura, pura sama tiga aja udah nanya, ya. Hah? Ini, cowok kayak ini loh, kata tak. Si Dado. Google mah apa, Bleh? Google maaf. Apa, apa, Ci, main mobil? Pusing, dah. Apa, apa, Ci? Apa sudah motor? Oh, Ci, lah motor ini? Marah buat ni. Eh, motor apa? Tiba bapak, eh. Apa dah? Eme, eme, ada. Eme. Ini, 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 gede, dah. Eme. Apa, eme? Eme. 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 Oh, bisa begini. Oke. Eme. Nyelah motor, eh. Nyelah motor, nah, iya, ngelah tuh. Coba beli eme. Oh. Cang gua beli masih Yamaha. Apa beli dia? Beli Pasio. Wih, Pasio. Oh, kemarin enam kuah mitlu. Tadi sekuat. Pasio tuh. Pasio, sing Pasio. Oh, luwung lah itu. Iya, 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 mana tuh maunya dari ini cepat ya. Cepat, cepat, Pak. Orang uli. Cepat dari ini. Eh, uli dua, uli, uli dua, saya uli buat muis, ha. Ah? Hanya 26 menit. Apa? 26 menit. Adeng. Oh, sudah 26 menit. Ah? Uli Jumat. Segini? Wah, cepat saja. Kuda, kuda liter lah lengis. Oh, iya, jangan ya, kira-kira 1 uli satu setengah lah. Bukannya cang uli di Semeru. Ngaba Fazzio neked di Bali setengah liter lah, Nis. Adi bedik jadi. Menék ke mobil. Ngomong, iya. Mungkin kayak gitu. Coba beli. Oh, coba. Mungkin beli. Itu satu setengah jam. Uli jumah ada satu, satu, satu. Wah, jam kuda sih, gua pada di Pura Bukit, Taman Banjar Bedulu, Kecamatan Abiansemal. Awas, ci bungut ci Pura Bukit, Banjar Taman, Désa Bedulu. Kecamatan? Kecamatan Tampaksiring. Ah, awas. Kecamatan Ubud. Yé. Kecamatan Blahbatuh. Yé. Wanayu. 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 Kecamatan Wanayu, Kabupaten Semobaung. Ah, hebat, daripada terlambat ya, kalau hidup dalam kan, semua kan masyarakat semua. Langsung. Jelas, jelas. Sami. Tadi aku aja. Ibu Murdani dengan Jero Resno adalah salah satu daripada ibu keduanya. Ah, bukan kembali. Nah, kalau Boleh, boleh, boleh. Lampu merah apa sih, kita langsung jalan, ya. Ayo, boleh, coba. Iya, betul, iya, iya. Ayo, boleh, coba. Iya, betul, iya. Ayo, boleh, boleh. Suar, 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 suar. Aduh. Lah, kapas rem aja nih. Sing kapas rem lah. Apa? Kapas bungut lah. Ajar, wah, kalau cek apa kejang, kalau salah, cek apa, salah, apa, kejang. Berarti udah bilang mundur, Ci. 40. Tadi kita nyalip. Mau kejang parkir segala. Saya nyalip pada ngelewat ada nih ya. Apa? Ya, Ci, pas yo, Ci, cepat tarik ini. Cepat tarik. Masa? Oh, 2 bulan sing mayah cepat tarik. Ini tarik. Dealer. Kamu udah bayar ini 2 bulan ini saya tarik ya. Cepat, cepat. Ci, lemah. Aduh, jangan telepon aja panitia. Iya, iya. Pas nggak ampun dija, yang ampun berangkat ring Tabanan. Lewat dija nika, lewat Samuan nika. Di Patung nika, nggih, nggih, uli kelod masih Pak nggih. Hah? Ingetang nak nika tongos tenget saja nika. Uli kelod sih, Bro. Oh. Tenget tuh, kan? Bahwa ini paling kaya mesti uli kelod di jebos di pengkolan sentral dangin pom bensin nika, kan nikung nika. Ingetang ngepel gitu. Mun gua ngepel gitu. Oh, negeri dulu nikung kan, nelpon jang Pak, yang ampun niki gitu. Tadi telepon gitu. Pon ngepel. Maksud nih, jika ngelah mundur, nih ada klakson tuh, tit, tit, tit. Sida. Adi sing nih. Yang menggandeng. Masa milu menggarang ngepel ini. Bisa lah gaé nih, balik tuh. Aja coba aja. Sing dah menggandeng. Nah, lo ada sih pada mau nih. Aja menggandeng. Oh, nah, ini gandeng lo apa mau nih? Aneng, aneng, aneng apa motor? Oh, lo apa mau nih? Sing tawang yang usaha dasane muani, tapi nak bawa motor baru, saya sangat mikir tuh. Oh, jadi kita motor bidan malah sangat. Masa kita bidan motor sih mati-matian. Bukan kali di bersama tiga. Hah? Kenanan cang motor. Beli jauh, beli jauh, nanan. Beli samping. Sing, maksudnya motor sih kan mati. Mati. Oh, di jauh mati motornya. Itu daun di apa dan menangkau di tongos lengis di telah daun. Oh, lengis di telah ada di jauh. Di tangki ya. Tapi saya ngerti dia ngomong, nah, motor sih kan mati. Mati. Di jauh mati, di jauh, di jauh. Itu pas lengis di telah. Tahu lengis di telah ada di jauh. Di tangki ya. Sing kan nanan, boleh di jauh. Di samping nanan, motor di belakang. Jadi kenyat, jangan kamu begitu sama aku. Kata orang ini, bidan, bidan. Dan, uli jauh, nanan. Uli samping. Oh, bisa motor lagi. Itu tahu tongos lengis di telah. Bisa tongos lengis di telah. Di tangki ya. Oh, berarti mencelap motor orang ke tangki ya. Orang mati, kan? Dia motor cang hidup ya. Jadi belajar benci lagu main atau raya. Apa raya? Lagu namanya menghibur. Menghibur. Mengening. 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 Nah, lah, ada sebuah pesantian. Mana pesantian tuh, lagu balik-balik kan jadi. Tadi ya. Tadi. Aduh, di panggung gedé gitu. Adi, dados nika ngandang bedogol dia. Nasi bungkus. Nah, mengenai. Nah, nah, nah. Mau aku lagi dong. Lagi kop, ayo. Kenapa kamu ndak mau duduk, Nak? Dudukkan dirimu. Nah, nganggo remote tuh, sing remote kehidupan sing nggak macam itu. Ayo, mengenai. Nah, nah. Lagu Bali gimana? Lagu Bali? Lagu Bali. Lagunya. Lagu pop lah. Ciliu dong lagu pop. Iya, dong, Bang. Ini, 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 ini. Coba. Ini, ini. Aku baru dong. Ah. Ada baju piano dong. Ini, ini. Ini, ini, ini. Tiga bulan setengah uli ibi ngajarin ngelodor joget. Nah, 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 Buleleng, Buleleng. Penyanyi uli Gianyar nak gendingan. Ada Buleleng dong, Haji. Ah. Ada ini Maisa, Maisa, ini Maisa lah, ya. Iya. Pada-pada ke jumah, suwung, kurang sing jumah, ke WC tepuk, ajak nak wani. Dija ada lagu kéto. Nah, nenek tawang sih, Gem. Nih, laguné bawa viral, tau. Ada, Gem. Penyanyi uli Buleleng. Iya, tak? Bagus Juari ada. Bagus Wiratto. Bagus Wiratto. Bagus Wiratto. Selem né selem badeng. Oh, Bagus Wiratto. Badeng né sekarang adeng né to. Bagus, Bagus Juari. Ini, ini. Bagus Juari. Judulnya apa? Selep-selepan. Ini gending nih. Hadi ngigel, beli ngibing, gelap-gelap di sisi. Asal kain dinga, asal sing. Ini ada nih ngelah. Bapak Juari. Apa judulnya? Selep-selepan. Ini gending nih. Hadi ngigel, beli ngibing, gelap-gelap di sisi. Ini cina. Eh, Bojong. Oke. Sing Bagus Juari. Apa? Gus Joti. Sing judulé salib-saliban. Apa? Salib di pengkolan. Hah? Ada ngigel, beli ngibing, gelap di sisi. Sing magending adané. Apa? Ngentut adané to. Orang uli Buleleng. Lucu dong. Di Karangasem jasi to. Nah, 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 bisa, bisa aja. Sekarang bisa. Bisa, main, Mas. Lah, dia. Oke, dulu semua tangan untuk Sofi. Kau mulai, Mas, kau mulai. Iya. Iya. Yén main musik itu di mana musik ketik. Ini apa? Lale, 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 lelo, lelo. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Mulai. Oh, bukan, delapan ketukan, oh. Ah. Oke, oksigen. Apa oksigen? Oksigen. Jumunan dan cepat. Once again. Oksigen kena ji asma kena ji. Ajan oksigen sing di Kayu Mas, sing Kayu Mas apa? Tengah mau periksa tu. Puskesmas. Siapa coba jumatan gitu ya? Dia emosi. Mana, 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 mana? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, mulai. Hitung dalam hati, kan? Lale, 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 lelo, lelo. Tak, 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 tak. Eh, kadén ibu goyang, kadén dia. Oh, kenapa? Dalam hati, kan? Oke. Without melody only. Tak, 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 tak. Oh. Sida langsung menduda kanti seumur hidup. Kéngkén kena cina. Main kena manji. Dan mila tuding, oh. Oh, saja, saja, saja. Lemu. Mana dia? Sekarang manji main. Dok itu. Ingat. Malam ini adalah yadnya madan di Pura Bukit. Ada yang bernikah nih, Pura Pesantian. Ayo kita udah bekas, ayo kita. Kene lah, kene lah. Cara saka santi, cara saka santi. Barang-barang begini. Maksudnya? Ya, sampai ada satu, ci dua, cang ret. Oh, milu. Milu, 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 milu. Ci berarti ci bet satu. Sampai satu, bet dua, ret. Oke. Ci bet satu, ci cang bet dua. Hah? Ci bet satu, cang bet dua. Sama bet satu. Ret, ret. Berarti cang bet dua, nanti ci bet satunya. Bener, cang bet satu. Berarti ci. Kalau siapa saja, eh? Begeneng. Begeneng, begeneng. Asik. Satuané pragat keranian. Punapi, punapi. Wénten téh punapi mungkin makejang suba ngomong kertas. Ten maksud tiangé nyén. Nyén kabéh. Betara niki. Betara Tawang udah. Eh, nyaman tiang Sokir wénten. Nih, beliau nih, beliau. Jadi nih Yudi Krisna. Yudi Krisna. Nyén. Bayu KW. Bayu KW. Nyén. Ari Kencana tuh. Mana kena langsung. Saya menggending. Ah, saya siapa? Berdua langsung. Hah? Berdua. Nyén. Ciro. Dua, tarorariro. Dua, tarorariro. Dua, tarorariro. Dua, tarorariro. Dua. Ada boleh sebutan. Iya, ngorin tuh. Dua. Ingat, ingat. Dua. Du, du, du. Saya di situ, du, du. Du, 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 du. Tadi wot pesak. Baby shark, la, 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 la. Baby shark, si wot pesak, kata si nunggal batal, kata dia. Nah, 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 nah. Langsung, langsung, berdua. Berdua aja. Dua. Du, du, du. Sing, sing, du, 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 sing, sing. Dua. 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 Satuané. Ayo. Ibu. Ibu. Ibu ten mriki. Sira mriki. Aji. Aji. Dija nak rauh dadi atur. Sajan panah jang gitu, ibu, ibu répot. Répot. Nah, nah, nah. Nah, sekarang, sekarang. Nah. Jelepang benang ini song jauh ini. Lumai benang kuku ané mangan akaranggon mapandu. Bala balila. Alusan, Dek. Iya, makanya songkir tuh magelan. Beli tua dadi tukang nyambelné. Lamun gelek-gelek di sisin kalangan, hana lén ning rasan jernih. Adi jaan wilayah apa sang gini? Musik bepas, keyboard bepas, bungut sih sing pas. Apa benar? Nyesel cing jaan. Ya, itu mau gini, gini, carane. Pasti dago ke mon-mon ini jangan lulu. Lulu, Pak. Oh, kalau meleser. Tadi meleser. Udah ngalih lulu. Sewa. Lulu, lulu. Main jalan. Ini siapa? Pregina aja top-top ini pelajin mau mengenai. Lah jadi janda. Ya gigi ini mang ikih, jit ni menyah, jit ni. Ada, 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 gigi. Engger. Ancuk biasa kan. Lo ancuk, eh. Engger. Usap-usap ya. Engger. Né ada anak jegég. Né ada anak jegég. Hai, coba. Eh, jit apa? Meh. Cuma aja ada gitu, ben buan langsung kremasi. Cuma aja ada gitu. Siapa paling ngalih? Apa? Coba aku mau dong. Oh, oh, mau tegak aja, nah. Coba, Mai. Oh, oh. Itu buan nih. Eh, dari ajum kéné nggih. Pada nengok di balai. Nah, nah, di Bedulu tuh nak konyang wikan-wikan. Yang penting yang bisa ngomong, bisa matur, mengerti, nah. Hah? Coba gini nih orang Sugro nih, ampura titiang ngadeg beduur, Ida dané ring sor. Ijo ada adegan beduur. Beduur tuh igo-igo, adegan tuh di samping. Adegan koné beduur. Ngadeg. Hah? Ngadeg. Mejujuk, mejujuk. Oh, nah. Maksudnya kéngkén, ada cak sing. Iya, kéto, ini matur mengerti kan ini. Apa cak kéngkén? Dia misi metimpuh ini. Iya. Mejujuk. Mejujuk kok ini. Apa maca? Masih. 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 Ditompel ngabuh hidrolik. Sing, sing hidrolik sing kau. Mana kau? Sing sama bunyi. Apa? Alah, alah. Arti masalahnya kéngkén ada sing ngerti apa, Cang? Dong metimpuh. Jujuk, wah, pada wah. Wéh, yén ngoto lah jajah biasa kedatang matone nah. Nah, iya, jadi timpale pun sih kita bentuknya kelewatan, apa buat rengah. Di sini, Oyo. Ah, Ida dané sami-sami cingak sareng nih. Niki mau mejujuk napi ten. Sabar. Aduh, aduh, seumur hidup Tomet kena bontot bisi jeriji. Maksudnya? Tapi gini jalannya. Oh, bener, patuh. Ding, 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 ding. Si bapak mau aja, Ci. Buat gua mau mantet. Emput gua nih mager gaji. Mager gaji. Itu tongol. Guru jero gedé. Eh, berarti? Yén jumah, yén jumah cangé ada nak jelék kéné jero gedé ada. Oh, gedé itu malu. Jelema romon gedegin désa. Kesemeng kok kéné kan? Cang aling-aling dija munyin katak. Iya. Krok, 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 krok. Dija man batis modifikasi gitu. Maksudnya? Mesambung sok beker potong, getep, las. Betul gitu orang. Kenapa, sayang? Nih, baru cocok. Oke. Bangkung sih, kucit sih. Bedingah, Bli. Nih, baru cocok, bangkung sih, kucit sih. Kenapa ada kucit, Bli? Karena aku dilahirkan oleh bangkung. Kenapa ada bangkung? Karena kucit ibunya adalah bangkung. Dan kenapa Kenapa ada kucit dan bangkung? Hasil perbuatan daripada kaum-kaum ini. Lu orang di kaum. Ci. Oh, jangan kaum. Oh. Ini, ya meleng lah. Jangan. Padahal kaum kedengin aja tuh, naik. Oh, gitu coba. Nanging sambil memunyi romantis. Iya. Kéngkén dong, itu lah barang gitu, nanti mandek di pabunya. Kéngkén dong. Barang enggak orang pun mesti gigi. Mesti gigi, donasikan klosetnya. Orang batas modifikasi. Batas orang sok kasih. Apa? Apa batas orang sok kasih? Modifikasi. Sok kasih, sok kasih. Modifikasi. Sok kasih, sok kasih. Modifikasi. Bisa sih orang modifikasi. Oh, bisa aja, gitu, Pri, ini Pri, aja mah yang mah. Nah, nah, nah. Taruh lah. Wéh, lemot jak dua sing lah perasaan. Oreni, oreni. Nak lo tuh patut disayangi. Nah, ini. Kenapa kita perlu menyayangi wanita? Karena wanita itu banyak mempunyai sayang, makanya kita bisa menjadi sayang-sayangan. Abi pernah. Apa kena si ngomong tuh? Mungkin. Kena maksudnya igen. Sayang dan cinta, aku rindu padanya. Malam ini akan kupersembahkan lagu nostalgia tahun 65. Oh, ih, yang saya lagu Bali itu. Lagu Bali. Oh. Ibu nung puji. Gunung Puji Ambang. 65, tahun 65. Itu zamannya 65. Sing ketutup ngebongkol. Nah, ini cak masih kalah pesan ini. Rayuan Bali itu lah. Raga Empung Magelar. Alas medot intan. Senyum manis kemu madu. Badannyané kadi badan céléng. Rambut gendang sama ngemu ririt susu nyangké. Duwe gading kembar. Begini mau ya. Wéh, udah bini ngejang paon. Eh, sudah cupet, pada pepetnya kan ngajak di balé. Lajeng badan prianggo nah. Cén sirah, cén awak, cén batis. Né orang di paoné adané lengenan. Wah, orang lengenan, lengen. Lengen. Né adané pakaian arjo. Yén alih cara karakter niki liku, Bu, nggih. Nah. Nggih, Bu, nggih. Liku, nggih. Ajak motor gedé. Liku. Liku. Né adané gelungan. Betul. Né adané kuningan. Ada, ci ngaé-ngaé né gelungan né kuningan né langkir medang siup pujut. Bener né pujut sampai né pahang. Jadi belakangnya tulut. Cakana namanya nama apa sih? Tadi ini jam belum, ini jam uling Gianyar. Nah, ya, seperti itu. Né adané gelungan, né adané badung. Né adané kebaya. Paling mahal kebaya ini 30.000. Eh. Tawang, ya. Ci bes meremehkan liku celekontong mas. Maksudnya gimana? Eh, sing meli kebaya 30.000, jadi memang sponsor tokonya, Mas. Masa? Oh. Iya, pokoknya menjelang Kediri warna kabar publik budaya. Melayani segala jenis upacara, mulai upacara yadnya, rangkapan sekolah, sampai seragam kantor. Betul nggak, Mas? Cak lemik. Yén mau bagian sponsor, bungut ci melepuh. Aja sekarang orang di kota cari baju. Iya, ada cang meli kebaya di jalan Susauli. Itu? Susauli. Susah, susah. Sulawesi. Jangan barang belum. Susauli, Sulawesi, di 1.800.000. Mana dulu? Eh, sekarang, sekarang lawan apa sih? Eh, lawan. Jadi ada kebaya. Ini ada angkin. Ini kulitnya ada ampo-ampo. Ini bunga. Ampo-ampo. Mana? Ini oncer. Ini kamen. Nah, ya, ini apa? Ini nah jenih dah bunyi nawang, nggih. Niki laman, nggih. Nggih. Gus, Gus, niki laman, Gus, nggih. Nggih. Gigi hijau. Bu, niki laman, Bu, nggih. Onyang nawang, ini adané lama. Benar. Yang cuma lima ada bau main, mana lama. Eh, Bu. Nih, apa adanya? Lamak. Oh, yang di sanggah-sanggah tuh lamak masih. Sanggah-sanggah lenteng lantang lamak. Oh, yang di penjolnya lamak. Bener. Ini misi motif ini. Patuh lamak. Oh, mémén cangé ngelah ini tapi sing lantang. Hah? Agak beringket ya. Apa sih? Sing misi motif, sing misi parda gitu. Kenapa misi? Apa? Misi motif bulu-bulu. Oh, kenapa? Apa ada nih? Lepek. Eh, boleh jangan di gumi seni sing nawang. Eh, aku bilang, kan, oh, wah, patuh. Eh, apa, apa? Di kata kasih. Apa? Lepek. Misi mana? Lepek, jangan hijau. Misi lepek nih. Mana apa? Kobokan. Udah beli liu munyi. Liu munyi ngobrol nyanyi. Aduh, sakit hati ini. Udah nyai liu munyi. Ayo, mémén cangé cuma. Liu munyi pasti mati. Aduh, sakit hati ini. Udah nyai liu munyi, cara céléng cangé cuma. Liu munyi lebih tai. Tukang jungkring menyemproti, tukang jungkring mengoncingi, ada pengit tai nyai. Ada nyai liu munyi. Pahit dong mungkin. Ada sing ngapa gending, jo nyai liu munyai, jo mele-mele nasai dai. Eh, jelema sing bisa magending. Eh, da ci sombong ni ci japat ni nah. Kadén cang belog tu magending. Mana? Cang duet magending. Jadi cang apa magending? Gending apa? Sebuah lagu terbaru spesial untuk semeton titiang ring Bedulu. Aduh. Ini lagu titiang, temen titiang saking Karangasem niki nggih. Nyada nih. Karangasem ngis. Nyada nih. Sulendra. Oh, Sulendra. Ah, Sulendra. Sulendra niki. Sulendra tu sing uling ngis tu. Uling ya. Sulendra tu uling Pejaten, tukang citak batu. Sing. Uling penyanyi. Penyanyi pendatang baru adané Sulendra saking Ngis Karangasem dengan judul Susi Sawati. Coba bisa, Ji. Eh, alih naik di YouTube alih. Pemain keyboard belog je, Cio. Lagu baru pasti lu. Alih Sulendra, Susi Sawati. Sulendra. Tuh, tuh, Bio, tuh, Bio. Di mana malu? Di channel aja apa? Di Jadi mekelo-mekelo, melo-melo aja. Pak Haji. Bapak Haji. Susi Sawati dari Sulendra. Nunas saudara sebentar bersama. Susi Sawati, Susi Sawati, Susi Sawati, Wati Susi Sa, Wati Susi Sa, Susi Sa. Oleh jep Sulendra mai kasilih bungutné. Masih bisa bersabar. Balik gending. Aduh, tapi ini baru gending lo, orang nggak apa-apa gending. Aja, aja dulu nih. Laguné Aa Sidan. Aa Sidan, anak Agung Ratu Sidan. Ada. Anak berarti ini dia nih. Aa Sidan berarti anak Agung Ratu Sidan. Yén Aa Jim berarti anak Agung Jim. Iya, anak kéngkén, anak kéngkén dong gitu. Mesra aja dah dua deh. Cek gendeng-gendeng bahasanya cek wong mitra. Iya, tuh, artinya gitu, dia. Aja gendeng anak kéngkén kata dia, gendeng anak kéngkén kata dia. Hah? Kalau mau kalau cicit lagi, cicit. Apa yang kita sebut? Eh, aneh saling gizi tuh nya? Ah, saling gizi. Aneh gini tuh. Iya, iya. Udah gini, hidup emang mati. Anakmu mana? Ah, coba, coba, Wit, coba, Wit. Ini suba. Kéné suba. Suba kéné. Kéné. Eh, kalau ditempel. Oke, kan? Usak dibuat sudah. Men ci sing bisa. Nggih. Apa nak cenik-cenik, nak kumpulin perangkat, nah, cenik orang-orang naik. Sing bisa siap. Nah. Betul. No, no, no. Siap. Nah, nah, nah. Kén nawang lagu masaut. Ketuk-ketuk, bayun beliné jani, leput beli, lila lilu. Eh, muncul. Eh, bukan, bukan, bukan. Bukan, bukan. Bukan, ini bukan. Li, li, lima lagi. Belum lagi si beli. Asik. Adi pipinang, adi pipinang. Iya, Pak. Adi pipinang, aku mapan gitu, Pak. Apa nih? Adi pipinang. Adi ngindang. Adi ngindang, awak gedé, adi ngindang. Iya. Adi pedang. Ini nih. Melengah ini, Bi. Bisa, bisa. Bisa. Ama, ama, ama. Gending adi ngindang. Adi ngindang, buka kata sesapi, linggih di bulan duh, cik adi nego mani. Laksana adi wangi, laksana ngajak beli, tugas ibi saling isi. Tadi apa yang kena? Kena tadi itu, kena di cang. Kena tadi apa nih? Tadi liku. Mau ini tadi liku. Oh, pakaian dia sih bisa. Kan nak lihat baju muda di sini dong. Nih, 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 nih. Pada, pada. Yén kena dadi liku sing ngebles kéné uling di tengah magending ngigel. Ngigel. Yang saja bisa. Cang belum, ya. Iya, Ratu yang saja bisa coba, bukti ya. Coba. Rekam puluhan. Yo, yo. Ya, rekam. Mani cucut dia berbalik lah, tidak. Coba. Ayo. Tidak, tidak, aduh. Sekarang bagi itu dah, ayo, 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 ayo. Lah, nama punya tuh, dan mau kedos giginya. Busung ane awak. Nga, nga. Durusang, durusang, aduh, bagus ini. Ngraris sona. Dalam sama. Kéngkén adi gedé basang. Pernah mencores beling, Bu. Beling? Beling. Udah pulang. 40 tahun. Apa pernah? Ini gajah. Ini gajah. Ini temu lele ini. Ibu, ibu, ibu. Ibu. Main, main. Ibu. Ibu duduk, duduk. Dija ada nak luh matrayem né nyonyo mategep né bungset tengah. Wonan. Bungset tengah. Eh, kamu siapa namanya? Namaku Ayu. Ayu siapa? Ayu Sinta. Sinta siapa? Sindawang. Eh, Ayu, Ayu sing agama Bali. Yén di pura sing dadi nganggon siot. Aku orang Hindu Bali kok. Terus kenapa pakai siot? Jadi aku ndak mau sini sebenarnya. Jadi aku sampai di jaba aja. Ini aku kan mén. Kalau mén nggak boleh ke pura. Tapi di rumah pacarku mén biasa ke pura. Mén apa? Mén gedé, mén putu, dikasih ke pura. Jadi Lah, kamu mén ini. Mén, jadi aku ke kamar mama. Mama kok nggak ada Softex?